Ayan, dala-dalawa lang ha, dala-dalawa lang. CNC pala si APT, kahit na nilahanap. 1 minute, check reg 1 minute, pre, check reg 1 minute. Teka, maingay ako na ito, sarado ko lang yung bintana. Baka marinig ng kapitbahay. APT yan, yung K. Siguro. Oh, si Huwag yung ginagawa ng lintik na yun. Ano tinitread mo, Nasa Shaky? kanina yan ah. Ang Into Pebs Gaming, pwede magtanong. Teka lang, anong... Regas na. 1 minute. Ay, regas na. Reg na. 30 seconds. Reg na lahat, pre. Reg na lahat. Check reg po. Paki-check reg. Si Mema, nagbebenta ng pandesal. Check reg. Grabe ka na, labruha. Pasok. Mima, kamukha mo daw si labruha, gagi. Sabi na 84. Gago, nag-busy pa ata ako. Regas agad. Karpa, pasok, kaparty kita, pumasok ka na. Apak ng red, pre. Apak ng red, pre. Apak lang. Regas yung karpa, oh. Tara, 3, 2, 1, tara, portal red, pare. Tara, go, patiin, pre. Patiin. Wag muna kayo mag-push, ha. Tien lang muna, pre, ha. Tien lang, pre. Nakikita nyo na, tien lang. Tara, 3, 2, 1, push na tayo, pre. Lumipit, pre. Di bilibog, pre. Push agad, di bilibog, pre. Di bilibog agad, pre. Kaya di bilibog, pre. Di bilibog pa, pre. Kaya di bilibog pa, pre. Buso, pre. Di bilibog pa, pre. Lubog pa, push pa to. Para pa, regas tayo, pre. Regas tayo, pare. Reson agad. Tara, 3, 2, paloysi, pre. Loysi. Pamit agad. Portal, naglikod. Tara, 3, 2, 1, paling likod, pre. Okay, padibilibog, pre. Dibilibog po. Iba patiin, magpatiin, center, pre. Okay, dibilibog pa, pre. Kayan pa. Okay, dibilibog pa, isa pa dibilibog, pre. Isa pa dibilibog, pre. Oh, regas tayo, base. Regas agad, pre. Okay, regas tayo, base. Okay, base tayo. Apak rin. Wala mo na po, portal. Apak lang green pa, ha. Apak rin. Patiis agad ako, Bayabas, magtiis ka na. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Patibi agad, pre. Portal green, patibi agad, pre. Patibi. Go na, patibi, pre. Go na, patibi, pre. Patibi agad, pre. Dibilobog, loyesi, pag wala dibilobog, loyesi, dibilobog muna, pre, ha. Dibilobog, pre. Paling nga, dibilobog, pre. Dibilobog po lahat, pre. Dibilobog agad, pre. Dibilobog, lubog pa, pre. Lubog pa, push pa to, dibilobog pa, pre. Upos pa to, sige pa, dibilobog pa, pre. Dibilobog pa, pre. Kinang ininubos kayo, dibilobog pa, pre. Mga nasa likod, pakipansin naman kasi. Again, base tayo. Konti lang, base tayo. Okay, base tayo. Okay, maniwala lang kita, tapak rin, pre. Apak rin. Hanapin natin yung bataran. 3, 2, 1, portal tayo, pre. Pa-inin tayo, pre. Pa-low hydro, pre. Balik tayo, balik, pre. Balik, TN, pre. TN po. TN hanggang palubog. Dibilubog po. Hanggang dibilubog, pre. Dibilubog pa rin. Sige, dibilubog, pre. Sige, forward agad, dibilubog, pre. Forward na, pre. Gagawin pa center kasi huwag kayo matakot, pre. I-push nyo agad, i-push nyo na, pre. I-push yung TRK, pre, oh. Yung 30. O, regas na dito, pre. Harap likod agad, ha. Sa ibang center, harap likod, pre. Tara dito, harap likod, pre. Harap na likod, pre. Paloyesi na, pre. Paloyesi.
Okay, Loyalty lang, pre. Loyalty lang. Ito, 3, 2, 1, tara, Pamiki, pre. Pamiki, go na, Pamiki, pre. Harap likod, ha. Pamiki, pre. Pamiki lang, pre. Hanggang painin nyo iba. Pagpainin nyo iba, pagpainin. Harap likod agad, pre. Ito pa, pre. Masarap pa, pre. Hawak ko para sarap, pre. Harap likod, pre. Harap likod, iba. Umarap likod, iba, pre. Ito na, hawak ko na, pre. Likod, harap likod, pre. Loyalty, pre. Harap loyalty. Base tayo. Konti lang naman, base lang. Okay, regas. Apaklo. Regas lang, pre. Apaklo. Tara, 3, 2, 1, portal blue, pre. Portal blue. Baba agad tayo, pre. Baba tayo. Baba tayo. Isa, pre. Baba na, pre. Paano, Miki? Pamiki, andyan, positive, wala, palo, eto, Pamiki, RG, pre, loyalty pa, pre, ibang setter, ha, ibang setter lang, loyalty, ibang setter ka ako, loyalty, ibang setter, pre, ibang setter, putang ina, kinakain tayo ng kinakain, ha, okay, base tayo, Pinigilan ko yung ano pa nila galing. Galang, pre, base tayo. Apaklo. Galang, apaklo. Okay. Apaklo. Tara, 3, 2, 1, portal na blue, pre. Tara, painin agad, pre. Painin, pre. Pamiki. NN, Pamiki, pre. Ito muna, NN muna, pre. NN muna, pre. Pamiki na. Paling na, Pamiki, pre. Nasa Miki yung clashing, pre. Nasa Mickey Mouse, pre. Nasa Mickey Mouse yung clashing, pre. Go na, Pamiki. Okay, pabakal, pre. Pre. Sige, kuhanin nyo lahat, Mickey Mouse lang, pre. Mickey Mouse lang, pre. Galing NN, pre. Okay, ubus pa to, pre. Galing NN, pre. Ubus pa to, pre. Ubus pa to, pre. Dakot to, pre. Sige lang, push pa, pre. Push pa, pre. Tara, harap lagad, para Pablo agad, pre. Takbo Pablo, pre. Ito na, pre. RG muna galing loyalty, pre. RG muna galing loyalty, pre. RG muna, pre. Okay, RG lang, pre. Ito, dakot sa mid, pre. Sige lang, pre. Go nyo pa, pre. RG pa. Okay, nag-audition. Sama nyo Samsung, pre. Sama nyo Samsung, pre. Base. Crashing sila, base na. Ana. Sakto kain yun. MF. Kinakain na MF. 50 yan, eh. Apaklo. Tara, 3, 2, 1, portal blue, pre. Tara, portalan nga nila, pre. Panok, pre. Panok. Sige, diretso nyo, pre. Diretso nyo, pre. Hanggang sa portal nila. Wala, tara, pre. Baba, Pamiki. Pamiki, hanggang pa DB, pre. Hanggang pa DB, pre. Hanggang na, DB, agad, pre. Okay, DB, kalat pa, pre. Road, taas pa, DB lubog, pre. DB lubog, pre. Okay, mag-DB lubog kayo, lata setter, DB lubog, pre. Lata setter, mag-DB lubog, pre. DB lubog lang, pre. DB lubog lang, pre. 3, 2, 1, tara, move tayo pa, Epen, pre. Epen, pre. Epen. Ito, pre, galing mid, tapal mid, pre. Tapal mid, pre. Tapal mid, pre. Tapal lang, na mid, pre. Okay, tapal pa mid, pre. Tapal pa mid, pre. Okay, tapal pa, pre. Tapal pa, likod, galing tiyan, pre. Takot, galing tiyan, pre. Okay, kuha pa ng kill, pre. Galing tiyan, pre. Okay, kuha na ng kill, pre. Galing tiyan, pre. Ito pa, hawak ko na, pre, lahat, tiyan, base tayo, pre. Base tayo. Bitaw na agad, pre. Show. Ay, sige, kuha lang kay kill, pre. Sige, base na, pre. Pagkatapos, base na, pre. Tara, apakrin. Asan yung clash? Tara, apakrin. Tara, 3, 2, 1, portal green. Gay, portal green, tara, Gay, paloy. Gray karagad, pre. Gray karagad.
pre. Gregor, kuha agad ang kill, pre. Galing TN, pre. Galing TN, pre. Ito, pa, ipansin nyo mga susugod sa akin, pre. Ito yung IR, pre. Gepa. Kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Bisa. Kuha lang ng kill, pre. Bisa. Okay, base. Rekas agad, pre. Apak ng green, pre. Rekas lang, pre. Wala mo na po portal, pre. Apak lang green, wala pa FS ka. Pre. Hintayin niyo ako, pre. Apak rin. Sige lang, kahit ram image lang. 3, 2, 1, tara portal green, pre. Tara pa DB. Paano agad, pre? Punta agad daw low MP. Ito, Kwento yan, kaya ninyo. Sige, patayin, pre. Hanggang patayin po. Okay, palo, lubak, pre. Palubak, pre. Go na palubak, pre. Sige, kuha ng kill sa palubak, pre. Putang inang yan. Okay, bisa agad, pre. Hanap tayo agad dun. Taka na, double kill. Lamang tayo, lamang. Hindi, base tayo. Tara, apak green. Mid, tapak mid, pre. Apak mid, pre. Kaya apak mid, tara. 3, 2, 1, tara, portal mid, pre. Portal mid lang, pre. Andito lahat, pre. Andito clashing, ha. Sa mid lang, pre. Tara, 3, 2, 1, sa mid, pre. Pinaka mid mismo, pre. Pinaka-mid, pre. Eto, pre, pinaka-mid doon. Nagbabas yung, nila, archer nila, pre. Pinaka-mid pa, pre. Okay, kuha lang ng kill, pre. Ito pa, Samsung. Ito pa, pre, oh. Ito pa, Manila Bay, pre. Rekas na, bisa. Hindi pwede. Base na agad. Peter, nakakarami ka sa midden. Okay lang yan. Okay, base tayo. Apak mid. Andiyan, wag mid, pre. Apak rin, pre. Teka lang, pre. Apak rin na. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Sige, patiin. Ito ba, low hydro nga muna, pre. Palo hydro. Ito, galing sabungan, pre. Galing sabungan muna, pre. Galing sabungan po. Galing sabungan, pre. Ito, sabungan muna, pre. Ito pa, Dragon Ball pa, pre. Dragon Ball pa, galing sabungan, pre. Galing sabungan, pre. Ito pa, pre, galing TN, oh. Galing Epen, pre. Sige, ako wala ng kill, pre. Galing Epen, pre. Sige, galing Epen, pre. Base tayo. Apat lang. Okay, base tayo. Sige, nalikodan sila. Base, pre. Bilis. Apak ng green agad, pre. Sasabayan natin to. Apak lang green. Wala mo na pong portal, pre, ha. Apak lang green. Parekas agad, pre. Parekas. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Sabayan nyo agad, pre. 3, 2, 1, itabula, pre. Pre. Kuha agad ang kill, pre. Okay, kuha agad ang kill. Kain lang, pre. Patiin nyo iba, palo hydro iba, pre. Palo hydro po iba, tutok palo hydro iba. Tutok palo hydro, pre. Tutok palo hydro. Kaya pa. Papakikill na lang ito, MJ. Sige, base tayo, pre. Ang bilis natin mag-recover, quality. Okay, base agad, pre. Tangina, nakadami yun. Tara. Rekas na, pre. Apak blue. Apak green, pre. Rekas na, apak green. Dito lang banda. 3, 2, 1. Tara, portal green, pre. Sabayan nyo agad, pre. Sabayan nyo. 3, 2, 1, itabol na, pre. Kain na. Ito pa, RD, galing mid, pre. Galing low MP, pre. Galing low MP, pre. Sige pa, push pa, pre. Push pa, galing low MP. Sige, bawi na to, pre. Palo MP pa, pre. May pasok mid agad, pre. Bilis, pasok mid, pre. Pasok mid, pre. Nasa mid, 3, 2, 1, talaga nasa Manila Bay mid, pre. Nagkaikutan, pre. Kain to, pre. Itabula, kain mid, pre. Palo hydro, palo MP, pre. Palo MP, pre. Sige, low MP, kain lang, pre. Kain lang, low MP. Kain lang, base bitaw na, pre. Bitaw na agad, pre. Bitaw na. Okay, bitaw. Okay, rekas, pre. Tapak rin, pre.
Apak ng green. Tara, 3, 2, 1. Talaga na, pumasok na pre. Pa-platform agad. Platform low MP, platform low MP pre. Platform low MP po, platform low MP. Pasok agad pre. Kita mo lang. May galing TN na, kakateo. Galing TN. Sige lang pre. TN mo na, tutok TN pre, tutok TN pre. Tutok TN pre, takot to TN oh. TN pre, TN. Ang ina, naipit tayo, sorry. Alam, Samson naman yan. Okay, base. Naubos pala. Gawin diskarte ni Sumpong. Okay, base. Sila ng Samson. Apak rin. Apak rin pre. 3, 2, 1, tara portal na pre. Palo MP agad pre, palo MP pre, low MP roadside muna pre, low MP roadside lang. Sige, kain na agad pre. Kain na, kalat na pre. Kalat na. Sige, sama niyo mga galing TN pre. Galing low MP. Galing TN at low MP pre. Galing TN at low MP pre. Okay, rekas agad pre. Rekas na, balik sa green. Bilis, balik sa green. Maniwala kayo sa akin, bumalik kayo sa green. Nakain na naman yung MF. Balik sa green. Tara, 3, 2, 1, tara, push pa DB pre. Makakasalubong natin yan, push pa DB pre. Total positive. Okay, pa DB, ito na, pushing na pre. Sige, setter, mauna na pre. Classic pre. Go na patiin. Push nyo agad pre. Tangina, tagal mag-push. Okay, patiin agad. Tangina, may Samsung sa mid. Sorry. May mga center sa unahan. Okay, base agad, base. Apak mid pre. Apak mid, bilis. Teka lang, patay pa FS ko. Apak mid pre. Tara, 3, 2, 1, portal mid, palo MP agad pre. Palo MP. Ito lang pala, nasa mid lang muna. Hydro range, sir, hydro range. Hydro line. Sige, kain na. Galing ngayon yung iba pre. Galing ngayon yung iba na Geno ko na pre. Okay, magpalo hydro na kayo, pre. Palo hydro na. Harap likod agad pre. Harap mid, RG. Harap sa RG pre. 3, 2, 1, hitabol po. Puta, double kill. Sige lang pre, kuha pa ng kill pre. Bawas lang. Di sila makaharap. Makat sila sa Kuha lang ng kill pre. Nakakadami pa kayo, kuha lang ng kill pre. Kuha pa ng kill. Base. Apak rin. Partiya sa agad bayabasa. Apak rin. 3, 2, 1, tara portal. Palo hydro pre. Low hydro pasok mid pre. Pasok mid pre. Pasok mid Makat sa na lang. Makat nyo. Paano pre? Doon sa elbow pre. Elbow agad pre. Elbow muna. Puruan niyo elbow pre. Galing pang mid, sir, may galing pang mid. Galing mid RG pre. Sige, galing mid RG. Likod pre. MP pa, sir, likod na. Pre, sa beach tayo pero kaya. Okay, base na. 100. Ay, 15 lang. Pinapauna na naman tayo ng MP ah. Okay, tara, regas tayo. Pag-green ka, nasa sabukan nila. Ano, apak rin pre. Bilis, apak rin pre. Palo MP agad pre. Tanawan agad. Sir, FN meron na. Tanawan muna pre. Ako bala sa FN. Tanawan na pre. Kain na sa tanawan pre. Ito pa, sama nyo yung monkey ah. Ay, sama nyo yung MB ah. Sama nyo MB. Galing mid naman. Puta, natakot ako dun. Okay, base tayo. Uy pa kami. Walang kill. Kartiyan nyo, kalatan. Base. Apak rin agad pre. Regas na pre. Gay. Apak rin. Hindi pwede pre. Dikitan yung laban. Apak rin. Gago, iniipit ka eh. Kaya apak rin. Okay, tara, 3, 2, 1, tara, portal green pre. Portal lang. Wala mo move. Tara, 3, 2, 1. Pero gusto dito ah. Go na patiin pre. Sakto na yan pre. Go na patiin. Kain lahat pre. Kain lahat pre. Patiin pa pre. Sige, sama nyo Manila Bay pre. Sama nyo yung Akbar pre. Yung Akbar, 5 to.
Pre, go na patiin, pre. Go na patiin. Galing na mid, ah. Galing mid, tapal likod, harap likod, pre. Harap likod, harap likod, pre. Sige pa, harap likod. Isa pa likod, hawak kumaki, pre. Hawak kumaki, sige lang, pre. Base. Ako walang Walang kill, pre. Walang kill. Thompson Canyon. Base. Apak rin. Rekas lang, wala mo na magpo-portal. Ashing doon na, low MP. Gege, rekas, apak rin, pre. Apak. Okay, tara, 3, 2, 1, tara, portal green, pre, portal green. Sige, palo MP agad, palo MP, go na, pre. Sabay nyo na yung lahat, pre. Palo MP na, give it to palo MP. Okay, grass side ka, patulong nga, grass side, pre. Grass side muna, patulong muna, grass side. Okay, pamid na, pre, tutok pamid, pre. Patiin naman, pre, bonus round, pre. Tien run. Harap likod, pre, Maki, harap likod na. Ito, pamid mo na, pre, Sige, bawas sa mid, pre. Bawas sa mid, pre. Base na. Rekas agad, pre. Base na, pre. Base na. Okay, base na. Teka lang, pre, kalma lang. Base na, pre. Base na, pre. Rekas agad, pre. Parekas na, tapak ng green, pre. Okay, tapak ng green, pre. Parekas ako, tabi. Parekas. Portal lang, pre. Okay, palo MP. Bilis, recovery, pre. Palo MP, pre. Nakat mo na. Kailangan palubak, pre. Tutok palubak agad. Ito sa mid, ako na balas sa mid, pre. Okay, busin nyo lang. Putang inang yan, ang bobo na. Sige lang, kuha lang kill, pre. Kuha lang kill. Yan, nice. Lamang. Okay, lamang pa, boy. Base lang, pre. Base lang. Apak red, pre. Apak red, pre. Apak red, pati sa kadang bayabas. Tara, 3, 2, 1, tara, portal red. Pati sa bayabas. Tes sa red. Tara, 3, 2, 1, tara, pataksi. Tes, tara, pataksi, pre. Taxi lang, ha. Taxi lang, pre. Busin mo na sa taxi, ha. Tara, Cut na to. lubak na, pre. Lubak na, pre. Okay, lubak na, pre. Lubak na. Diretso na, pre. Okay, hanggang palo MP, pre. Hanggang palo MP, boost na to, pre. Hanggang palo MP. Sige, nagkaklase na, pre. Palo MP, pre. Sige, sabay nyo lahat, pre. Isabay nyo lahat, pre. Pre. Ito pa, Manila Bay pa, pre. Manila Bay, pre. Base tayo. Okay, walang kill, pre. Ko pa ng kill, pre. Yung una setter, di pinapansin. DB kami. Tawag dito, Shiki, tsaka Lolo, unahan nyo na agad, pre. Huwag na kayo tara, tapak rin. Huwag na. Sige lang, pre. Tapak rin. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green lang, pre. 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1, tara, go na po, kanal side na, pre. Low MP lubak na, pre. Kanal side. Low MP lubak. Cut ko na. Eh, lubak na. Lubak na, asa ba? Lubak na. Sige, lubak na, bakbak na, pre. Bakbak na, pre. Forward pa, pre. Forward pa. Sige, sabay nyo Manila Bay, pre. Galing trap. Okay, sabay nyo kuha kill. Bawas, pre. Bumawas kayo, pre. Base na. Preso kayo, ha? Resin na kayo. Okay, base tayo. Okay, base. Dalawa. Flashing sila na SD. Tara, apak rin. Bilis, apak rin, pre. Pare ka sagad. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green na, pre. Nag-abot na yan. Sige. Tara, 3, 2, go na, pre. Go na, pre. Atin. Patiin, pare. Patiin. Go na, patiin, pre. Kalat agad, pre. Patiin, pre. Lubak, patiin na. Ibang setter, magpalubak, pre, ha. Ibang setter, magpalubak. Ito, dakot na, pre, ho. Palubak ka, ibang setter, pre. Palubak, ibang setter, magpalubak, pre. Okay, palubak, ibang setter. Ubusin nyo. Ito, galing mid, pre. Base na, pre. Wag na kayo magka-delay, pre. Pakilagad kayo. Sige na, tapak rin. Napak rin, pre. Wala mo na po portal, apak lang green. Okay, parekas. Low MP. Tara, 3, 2,
1, green. Green lang, pre. Green lang. Teka lang. Likod, pre. Likod Manila Bay, pre. Likod Manila Bay, pre. Kaya to, pre. Kaya to, likod Manila Bay. Sige, harapan nyo agad, pre. Busto, pre. Okay, pareso agad. Sige, kuha pa ng kill, pre. Ito pa, Epen pa. Samsung pa, walang baba. Samsung, pre. Samsung, go pa sa Samsung, pre. Go pa sa Samsung, pre. Okay, kuha lang kill Samsung, pre. Kuha lang kill, pre. Harap likod agad, pre, ha. Monkey. Harap likod, Monkey. Galing TN, pre, Monkey. Walang pa portal, Counter. Okay, kuha lang kill, pre. Naharang yung Maki, Counter boy. pa, sir, Tara, pag-green yung mga nasa base. Pag-green. Green nga lang kayo, pre, saglit lang. 5 seconds lang, pre. Pag-green lang. Pati, para may saglit ako. Tara, 3, 2, 1, go na palo MB, pre. Go na palo MB, pre. Okay, go na palo MB. Kain agad, pre. Kain. Kapatiin, pre. Pamit. Tutok ka, mid, pre. Tutok mid, ibang setter lang, ha. Ibang setter lang, wag lahat. Ibang setter lang, pre. Ibang setter. Pamit. Tutok na, puruan na mid, pre. Puruan na mid, pre. Okay, puruan na mid, pre. Ito, pre. Takot na sa mid, pre. Okay, pamit pa, pre. Pamit pa, pre. Okay. Elbow lang, Arky. Elbow lang, kabila. 3, 2, 1, pamit. Tutok pamit, pre. Tutok pamit, pre. Sige, kuha pa ng kill. Sige, kuha lang kill. Base tayo. Okay, base. Apak mid, pre. Flashing pa rin, ha. Apak mid, pre. Apak mid. Tara, 3. Masok SG. Regas, 3, 2, 1, portal mid, pre. Tara, palo. Dito lang muna, pre. Tara, 3, 2, 1, tara, palo. Palo MP, pre. Palo MP, pre. Low MP. Sige, hanggang low MP, pre. Yan, sa likod, pre. Low MP lang kayo. Mag-low MP lang muna kayo, pre. Pa-Epen, tutok pa mid, pre. Palo MP. Tutok pa mid, ha. Wala, tara, palo SG, palo hydro. Ito nga, pre. Pa-Epen muna, palo hydro. Ako na bala sa mid, pre. Okay, palo hydro kayo. Pre. Pag palo hydro kayo, pre. Gray card. Cancer ko to. Base na, pre. Kuha lang kill, pre. Sige, kuha pa ng kill. Ang dami di ba wala? Okay, kuha pa ng kill. Gago, palag pa kami, sir. Bulbul. Pag-green yung mga nasa base. Balik ka, pag-green. Nandito Manila Bay, Manila Bay. Manila Bay, pre. Likod Manila Bay. 3, 2, 1. Hitable na to, Manila Bay, Kulin nyo nga to. Sige lang, Manila Bay, pre. Manila Bay, pre. Harap likod, pre. Base na, pre. May MF na. Okay, pre. Eh, Okay lang. pinyan. Base na, pre. Kakain na, pre. Matik na yan, babawiin natin agad, pre. Base na, pre. Apak agad ang link. Ay, huwag kayo apak rin, pre. Huwag kayo apak rin, pre. Ligas mo na. Tara, aperay. Maniwala kayo sa akin. Aperay, pre. Aperay na, pre. Lord damage. Aperay na, pre. Paano agad, pa-Epen, pre. Ito, Okay, mga pa-Epen, kato. pre. Pa-Epen. Sige, sama niyo Samsung, pre. Epen na. Low Sabi MP. Low MP. Kain agad, pre. Gapalo MP. Nandiyan na, pre. Grass side po, patulong grass side, pre. Garap likod, paling likod, pre. Pag-green agad, pre. Galing mid, pre. Galing mid. Kaya pa, pre. Galing mid pa, pre. Sige, nalikodan sila, galing mid, pre. Galing mid, pre. Sige na, galing mid pa. Ito, grass side, pre. Grass side po. Okay, base tayo. Kaya pa, gago na ako pang base. Okay na, base. Gumabaril pa si Iris sa trapa. Okay, kuha lang kill. Marami pa sila. Okay, base. Pag-ano, ubos na base tayo. Okay, base. Sigaw si Iris. Sarap. Hard reset, pre. Di tayo nag-habol. Hard reset. Di tayo nag-habol. Apak rin, pre. Apak rin. Tara, 3, 2, 1, portal green, pre. Tara, palo MP agad, pre. Palo MP. Tanawan, sir. Tanawan. Tanawan agad. Go na, pre.
Tara, hydro. Left, right side, pre, right side lahat, right side lang ng right side, pre. Okay, right side lang, harap likod, ibang center, ha. Ibang center, na paminta, pre, paminta, go na pamit, pre. Go na pamit, pre. Paminta. FN ha, FN. Sige, mid lang muna, pre, ako na pala sa FN. Mid kayo, ako pala sa FN, pre, tatapalan ko to. Penga ko hitter sa FN, sa low hydro, pre. Low hydro, penga ko hitter sa low hydro. Low hydro, tapal, labas tayo low hydro, pre. Labas sa low hydro, pre. Naubos ako sa low hydro, pre. Sige, penga pa hitter dito, penga hitter, pre. Penga hitter, low hydro na kayo, pre. Low hydro. Asan na kayo? Low hydro. Tara, angat tayo para dito. Angat tayo. Araw na. Okay, angat na ako. Angat na Murphy. Aperay. Lahat, pre. Aperay. Dito na mag-regas, aperay. Bilis, aperay, pre. Aperay, pre. Mid-side tara, hydro ha. Aperay, 3, 2, 1, marami na usap, baba na, pre. Okay, baba na, pre. Tutok agad sa mid, pre. Tutok mid, pre. Kaliwa, Left side. Kaliwa kanan po. Kaliwat kanan po. Ito, pre. Sige ba, mid, wala nang elbow. Mid lahat, pre. Hanggang paloesi. Labas loesi. Bilis. Loesi na, labas agad, pre. Ito ha, bibili na. Ito, pre. Galing TV, pre. Galing TV. Kuha lang kill, pre. Push nyo pa ata ha. Kuha lang kill. Kaya pa ata. Hindi na. Nahila ako. Regas. Palag lang. Flashing Alois G ah. Regas. Tara, apak blue. Apak blue. Teka lang, wala pa mga kapatid ko. Tapak blue. Apak blue, tara 3. Para may mix ako tabi. Tara 3, 2, 1, portal blue. Tara 3, 2, 1, baba na paloesi, pre. Baba na paloesi, pre. Baba na paloesi, pre. Wala na mag-scout, pre. Baba na paloesi. Lahat ng setter harap na, wala na mag-scouter. Sige na, paloesi, pre. Kaya hanggang pa DB. Ito, loesi, kanal side, pre. Ay, ito, pakulangot side, pre. Kulangot side po. Kulangot. Pahingi nga heater dito, pre. Heater nga dito. Kulangot lang, pre. Kulangot lang, pre. Harap likod, pre. Galing loesi. Gay, patulong ako likod lang. Galing mid, Galing mid pushing ha. Tapal mid pa, pre. Gay, tapal lang mid, pre. Base na. Bobo ka. Ano to, F8? F8, F9. F8. Apak mid. Flashing pa rin sila dun, tara. Apak mid. Parikas mo na ako, tabi. Nag-abot na. Yes, mo, tara 3, 2, 1, portal lang mid, pre. Paloesi agad labas, pre. Loesi yan labas, pre. Pay time agad yan, pre, ha. Hit nyo na agad, pre. Tara, paloesi, pre. Kaliwa, kanan, kaliwat kanan po, ha. Pag-DB nga, pakapal nga, DB. Yeah, harap likod, pre. Galing loesi ba, pre, ha. Okay, puruan nyo lang yan. Galing loesi, pre. Kuha ng kill sa loesi, pre. Okay, kuha pa ng kill, pre. Sige lang, tan. Baril mo pa. Sige lang, kuha pa ng kill. Pre. Base na. Nice run yun. Apak rin. SD na to, ha. DB lane. Apak rin. Tangin na sinasabi sa inyo, iba talaga pag nakainom, eh. Apak rin, pre. Apak rin lahat, run 3. Apak lang. Bilis, run 3. Ito, portal lang, paloesi agad, pre. Paloesi, DB loesi, pre. DB loesi, pre. DB paloesi. Flashing yan. Wag na magpamid. Flashing, DB labog, pre. Paling DB labog, pre. Lubog pa. Pinakalubog lang, pre. Tumulo lahat, pre. Tara, 3, 2, harap likod, pre. Harap likod, galing loesi. Sige, tapal pa, pre. Galing loesi. Sige, kain pa to. Sige, kuha pa ng kill, pre. Isa pa, RG pa. Sige, RG pa, pre. RG pa, pre. Sige lang, kuha lang kill, okay na mamatay, pre. Base na. Base tayo. Apak rin. DB libog ah. Apak rin.
Apak rin, tara, 3, 2, 1, portal na. Portal na, pre. Pati sagad ako, tara, 3, 2, 1, dibilabog, pre. Dibilabog agad, dibilabog, pre. Dibilabog. Dibilabog na. Ito ba, patiin nga muna. Ginauna ko yung Tena. TH nga muna, pre. TH muna, lahat. TH muna. Pushing na sa inyo, Eme pa. Kaya, ubus na. Mali. Yan, kinain sila ng RP. Pwede magpala ka. Pwede magpala. Samsung kumain. Wala pa clashing, wag na red. Wag na. Pangit. Ano na, RG na. Pre, napapre. Wala mo na pupunta lang. Apak rin. Apak lang. Pati isa ko ba yan? Tara, 3, 2, 1, portal. Portal lang, pre. Portal lang kayo. Diyan lang kayo, pre. Tara, 3, 2, 1, go na patiin, pre. Check na kung paano na doon, sir. Okay, patiin na, pre. Hanggang di bilubog po. Hanggang di bilubog, pre. Hanggang di bilubog. Wala, clear. Paloy, Tanawan. Tanawan, balik, pre. Tanawan. Hindi ko nakita yun, ah. Tanawan left, pre. Tanawan left, pre. Mid po, pre. Mid po. Ito, galing ngayon, iba, pre. Galing ngayon. Okay, pamid tayo, pre. Nurse na, pre. Kalma na, nurse. Tara, 3, 2, painin tayo, pre. Painin. Tarpa sitting outer. Okay, painin. Lang. Tara, 3, 2, paloy, si. Clashing Loyce na. Sige lang, paloy, na, pre. Ito na, paloy, pre. Pre. Okay, Loyce. Hanggang Mickey Mouse, pre. Ito, dako, hanggang ano, pre. Kulangot, pre. Hanggang kulangot, push, kulangot, pre. Push kayo ng kulangot, pre. Pumus pa ng kulangot, pre. Push pa kulangot, pre. Push pa kulangot, pre. Sama nyo, RG. Isama nyo, RG, pre. Sama nyo pa yung kabilang guild, pre. Base na. Bitaw na. Flashing pa doon, sir. DB ata yung flashing DB. Oo, DB. Apak rin. Pare ka sagad ako, tabi. Apak rin, pati sagad ako. Apak rin. 2 seconds. Tara, 3, Daming pa nang patay doon. 2, 1, tara, portal, green. Green lang, pre. 3 seconds. Tara, Prekas. 1, tara, go na, patiin, pre. Go na patiin. Ang ina nyo war to. Guard, pare ka sa guard. Patiin. Hanggang nurse, pre. Hanggang nurse po. Tangin na, dako doon. Nurse na, pre. Ito, dako to, nurse na, pre. Nurse na, pre. Dako to, nurse, oh. Dako to, nurse, pre. Isama nyo na lahat, pre. Yun, kinakain sila ng Samson. Kampante, konti lang lamang. 200 lang yan, gago. 170 lang. Apak rin. Haba pa oras. Apak rin. Tara, 3, 2, 1, tara, portal. Green lang, pre. Green lang. 3 seconds bago tayo gumalatan. 3, 2, 1, tara, portal. Punta na doon, SG. Okay, patiin, Loyce, pre. Dibilabog po. Dibilabog, pre. Pasok na, Tara. Pasok na, dibilabog, pre. Dibilabog. Samsung. Okay, dibilabog muna, pre. Ito lang, pre. Dibilabog muna, pre. Dibilabog lang, ubusin lang, dibilabog, pre. Base. Samsung kumain. Okay lang. Basta, pagka ganun, pre, unahan nyo agad yung habol sa atin. Hindi, unahan yung mananglabay. Manilabay lang lagi. Tara, apak green. Apak mid, pre. Pati isa ko. Portal sa DB yung Manila ba yan? Apak mid. Tara, DB na sa DB. Tara, portal mid, pre. Painin tayo. Likod, pre. Pre. Tara, paloy. Samsung nandito, ah. Okay, paloy, pre. Go, paloy, pre. Hanggang pa DB, pre. Hanggang pa DB, pre. DB na, pre. DB na, classic DB, pre. Dibilabog, pre. Dibilabog muna, pre. Lahat, dibilabog muna. Na follow up to. Dito, tutok tiyan, pre. Tara, patiin na, pre. Patiin na, pagkapalo. Finish paloy, pre.
Sige, low MP na pre, low MP lahat, low MP, kanal side lahat. Likod, Harap likod, sige, kanal side, 3, 2, 1, harap likod pre. Harap likod pre, RG lang to. Kailan tanawan Ako balas sa tanawan pre. Sige, base na. Tigilan ko yung tanawan. Palag pa sila. Magpapalag kayo, kalat kayo, magkalat kayo. Kaya niya na. Kaya niya. Apak rin. Bitawan, hype ka. Apak. Gago, minimum ang tubig. Tang inaano ko, immortal. Apak rin lang pre. Apak rin. Ito lang ha. Dalawa ko sa akin ha. 3, 2, 1, tara portal green pre. Portal na pre. Palawin pre. Below MP hanggang DB lubog pre. Pakat na Ito to. pre, ito patiin yung TN pre. TN nga muna pre. Tas DB lubog pre. DB lubog pre. Pakat mo na Samson ah. May galing mid. DB lubog muna pre. DB lubog muna ako balas sa likod pre. DB lubog muna. Ako na pala dito, pre. Paling likod. Nandito Manila Bay, tara. Nandito Manila Bay sa dulo ah. Sige lang pre, kunahan nyo yung Manila Bay. Wala na, boss na. Emet na to. Okay lang. Naubos niya, okay na yan. Base na. Wala lang pinakinain dyan. Dami pa dun sa loob. Nasagad nga sila eh. Okay lang. Tama lang ginawa nyo. Tama lang. Tara, apak rin. Sige, apak rin. Pare ka sagad ako. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green pre. Tara, pag Sige, dibilubog agad pre. Dibilubog pre. Sige, dibilubog na pre. Classing pa yan ha. Sige, classing yan. Dibilubog agad pre. Dibilubog pre. Paling agad ang dibilubog pre. Lubugan nyo pa pre. Sama nyo Maki. Isama nyo Maki pre. Tara, sige, Maki pa pre. Maki muna pre. Maki muna pre. Sige, Maki pa. Busa. Darap Puting RG ah. Pusing RG pa ya. Ito pa, Manila Bay pre. Tulong nga lang pre. Hindi ako pepes pre. Kuha to. Tangay na inaanlian nila. Okay, base tayo. Ubus sila. Sila doon. Walang kill. Gilang. Gat lamang tayo. Yeah, apak rin. Pre, papadelay tayo. Apak rin. Wala mo na po portal, apak lang pre. Papadelay tayo saglit. Try 3, 2, 1 portal. Green lang pre. Green lang. Green lang pre. Green lang. Try 3. Go. Padibi lubog pre. Go pre. Go na pre. Dibilubog pre. Hanggang Loesi pre. Sabungan. Loesi muna pre. Layo na sa mga. Loesi muna pre. Sige lang, kaya lang Loesi pre. Ito lamang sa kabungan. Harap likod pre. Tapal mid lang pre. Harap likod, di ba? Ito Dragon Ball pa pre. Try 3, pasok ko yung amig pre. Pasok ko yung amig pre. Tas harap likod. Pasok mid, harap likod pre. 3, 2, harap likod pre. Kaya RG naman pre. Hanggang padibi pre. Takot na pre. Pre, kakain na lang to. Padibi pre. Padibi pa. Ubus pa. Base na pre. Gago, rami pa. Yan lang, base na. Wala na. Nakita ko sabay-sabay kami namatay pre. Flashing pa yung OSG ah. Ito, clashing low SG. Manila Bay, Samson, tsaka Apak mid pre. Apak mid. Pare ka sagad ako. Apak mid. Pag nagkana, nag-OSG Tara, lang. 3, 2, 1, tara low MP. Paano tayo para low MP? Portalin pa low MP pre. Ito, harap lang pre. Low MP. Ito ka, RG na nga lang muna pre. RG na nga lang muna sa mid pre. RG pa sa mid pre. RG pa sa mid yung bricks, yung bread bricks. Wala akong tara magka-clashing ah. Pamidla pre. Tara 3, 2, 1. Tara pakulangot pre. Salamat, Loyalty Dibi. Loyalty muna pre. Loyalty classing loyalty pre. Loyalty pa tutok DB pre. Tutok DB. Hanggang pa DB pre. Kain ba hanggang pa DB pre. Hanggang pa DB Hanggang DB libog pre. Diray magregas DB libog pa pre. Dragon Ball pa DB libog pre. Dragon Ball pa DB libog pre. DB libog lang. Harap lang pre. Okay lang maubos pa rin. Harap base. Bigilan ko pa RG ah. Yeah, base na pa. Okay na. Nice one, Shiki. Base na. Ina mo eh.
Apak rin. Apak rin. DB fence. Sige, Recas, pati sa 3, 2, 1, portal, pre. Pa-DB agad, pre. Pa-DB fence, pre. Okay, forward agad, pre. DB labog agad na tutok, pre, ha. DB labog agad na, pre. Dali, dalawang ano na to, pre. DB labog agad, pre. DB labog pa, pre. Pinakalubog, sagad nyo, pre. Pinakalubog, harap likod, pre. Sige, nakatapal ako sa likod. Tapal, pre. Tapal, go na, patiin, pre. Push sa Ayun, patiin, pre. hawak na. Push sa patiin, pre. Gay, hawak ko maki likod, pre. Go na, patiin, pre. Harap likod agad, ibang setter, marap likod, pre. Base, kuha lang, pre. 2 minutes. Mababa pa yan. Yeah, base. Lamang natin. Dumating Samson ah. Apak rin. Pagulo din sir ah. Kaya apak rin, pre. Pare ka sagad ako tabi pagkabuhay mo. Tara, pati sa kuwad, bayabas, taran 3. Regas yung agad taran 3, tuwa portal na, pre. Padibi agad, pre. Padibi, pre. Padibi na, pre. Go na, padibi, pre. Go na, padibi, pre. Dibi lubog, pre. Diyan, positive. Dibi lubog, kaya magtira, pre. Dibi lubog, pre. Paling dibi lubog, pre. Dibi lubog muna, pre. Kaya dibi lubog, ako bala sa Samsung, pre. Dibi lubog lang, harap likod, Samsung, pre. Harap likod. May pa dyan, ha? Gay, harap likod, pre. Wag nyo lang skillan yung Samsung, pre. Yan yung pumorma dyan. Wag nyo lang skillan Samsung na pag may buhay pa. Wag nyo lang skillan Samsung, pre. Wag nyo patayin Samsung tsaka yung ano, pre. Hindi siya kampihan yung pre. Discarte tawag yung pre kasi pagka double kill yun. Tara. Apak rin, pre. Tara, 3, 2, 1. Tara, portal green, pre. Kasi pag sinetan yung kabila, tara, padibi na, pre. Go na, padibi na, pre. Go na, padibi lubog, pre. Ano galit pa bida? Maliligod tayo. Dibi lubog. Gaya lang, yung iba nga pagpamit. Sige, dibi lubog, pre. Ako na bahala sa mid, pre. Dibi lubog Kinakaltar lang. na namin. Gaya lang, dibi lubog lang. Dito pa ako, pre. Dibi lubog lang, kuha lang kay kill dyan, pre. Gaya, kuha lang kay kill dyan. Sige, kuha pa lang kill, pre. Nangalati Samson, okay na. Okay na, pre. Okay na. Sige lang, pre. Kuha lang kill. Ubusin nyo lang. 30 seconds. Tamid. Gaya, pamid. Tapak mid, pre. Apak mid. Wala mo na magano, pre. Apak lang. Flashing, Gray. Portal mid, pre. Nasa mid na muna. Nasa mid na lahat, pre. Mid lang muna. 3 seconds. 3, 2, 1. Itabol na, pre. Itabol na mid, pre. Itabol na mid, pre. Gaya, kain sa mid, pre. Taba, galing low MP, pre. Galing low MP, pre. Nice. Trash talkin mo ngayon, Ter. Nice. Meow. 88 lang, di pa naka 100. Tere, BH. Bakit ang trash talk ka kanina?